Saluton, parolas Tomaso, kaj hodiaŭ mi volas paroli pri la prononco en Esperanto. Mi volas paroli pri la vorto "scias" kaj kiel prononci tiujn du literojn s kaj c kune. Tiu fakte estas tre ofta demando, kaj lastatempe mi vidas multajn klarigojn pri tio, kaj kelkaj ili laŭ mi estas iomete misgvidaj. Do mi provas mem iomete klarigi la aferon. La literoj s kaj c kune okazas en kelkaj vortoj, kaj ĉu bone ĉu malbone, ili okazas kune en unu tre ofta vorto, tio estas la vorto "scias". Kaj ankaŭ en "sciuro" kaj "scienco". Estas kelkaj malpli oftaj vortoj. "Scioptero" estas unu, scioptero. Tio estas fluganta sciuro. Ĝi ankaŭ estas en la vorto "escepto". Nu bone, por paroli pri la prononco de la literoj s kaj c kune, ni unue parolu pri la litero c. Se oni povas prononci tiun literon, la aliaj aferoj sekvas. La diferencigo inter c kaj s estas grava, ĉar estas multaj vortoj, kiuj povus soni tute samaj, se oni ne faras distingon inter la du. Ekzemple, celo kaj selo, cigno kaj signo, cep aŭ sepo, tio estas cep aŭ sep, aŭ cepo kaj sepo, cedi, aŭ diri sed, sedi, cendo, sendo, cerbo, serbo. Kaj mi ŝatas tiun paron, intenca kaj intensa. Kiam Zamenhof eldonis la lingvon Esperanto, li ne estis profesia lingvisto, li estis sperta lingvolernanto. Do en la sama spirito mi mem ne estas fonetikisto aŭ spertulo pri prononcado, sed mi ja legis la Fundamenton, kaj en la Fundamento, same kiel en la unua libro, oni priskribas la sonon de la diversaj literoj. Multaj anglaj parolantoj scios, ke la litero c prononciĝas kiel t kaj s, ĉar tiel oni skribas en multaj lernolibroj kaj tiel klarigas multaj personoj. Tio ne estas centelcente, jen alia vorto, tio ne estas centelcente vera. Ja veras, ke en la Fundamento oni skribis, ke la litero c prononciĝas kiel la t kaj s en la vorto wits, aŭ wits. Mi forgesas kiel prononci la anglan wits. Sed tiu sono wits, tiu c, ne estas t kaj s, ne estas wits. Estas unu sono, wits. Kaj estas tiu pinta sono distinge de la pli sibla mola sono, kiun oni devas atenti. Do, c estas la litero c kaj s. Oni prononcas ĝin en la sama loko, kie oni prononcas la litero t, sed oni ne vere prononcas t-sonon en tiu okazo. Do, en la Fundamento oni skribis pri kvar lingvoj. Do, en la angla estas kiel wits, en la germana estas kiel la litero c aŭ la litero z, zo. Mi metos sur la ekranon. Tiu germana litero, kiu prononcas c. Ankaŭ estas rusa litero, kiu mi ne scias la nomon de ĝi, sed ĝi aspektas iomete kiel kvadrata U. Pardonu se mi ofendis rusojn, sed tiel ĝi aspektas al mi kiel anglaparolanto. Kaj laste, la pola litero c. Kaj eblas trovi en la reto multaj personoj, kiuj parolas tiun lingvon, kiuj instruas tiun sonon. Do oni povas vidi, ke oni ne diras, ke se vi volas prononci tiun rusan literon, oni faru la sonon t kaj s kiel en wits. Oni klarigas la sonon laŭ la rusaj reguloj. Kaj multaj personoj el la germana lingvo, el la rusa kaj la pola lingvo lernis Esperanton, kaj tiu sono laŭ la fundamento estas la vera sono de tiu litero C. Se ni scias la diferencon inter sepo kaj cepo aŭ celo kaj selo, ni poste povos pensi pri aliaj vortoj, ekzemple escepto. Nu, foje por anglaj parolantoj oni diras, ke oni prononcos s, c kiel s, t, s. Tio estas malbona konsilo, ĉar s, t, s estas aliaj sonoj. Mi eĉ vidis, ke oni konsilis, ke oni prononcu sit sias. Kaj ne estas sit sias, estas scias. Scias. Sed ni pensu pri la vorto escepto. Do tio estas iomete pli facile diri, ĉar estas vokalo en la komenco. Escepto, escepto, escepto. Ne tro malfacile. Bone, post kiam vi povas prononci la literojn s kaj c en escepto, pensu pri la frazo "Mi ne scias". Do, "Mi ne scias". Sed movu la s al la meza vorto, kaj ĝi fariĝas "Mi nescias". Ĉu vi povas diri "cias"? Do provu: "Mi nescias". Ĉu vi scias, kie estas mia aŭto? Ne, mi ne scias. Bone, kaj kiam oni faras tion en unu frazon, "Mi ne scias", simple puŝu la s refoje al "scias". "Mi ne scias". Kaj la lasta konsilo, se tio ne funkcias por vi, ne zorgu. Simple parolu en Esperanto. Tio estas la vere la grava afero. Kaj ĉiuj komprenos vin, kaj eĉ ne rimarkos, se vi tute forlasos la s en la komenco. Se vi diras: "Nu, mi ne scias." Neniu diros: "Nu, ĉu li diris scias aŭ scias?" "Mi ne scias. Mi ne scias." Tio eblas, aŭ eĉ "Mi ne scias". Tio estas iomete pli rimarkebla, sed ankaŭ eblas fari tion. Nu bone, se tio helpis al vi, bonvolu fari komenton. Se tio ne helpis, faru komenton. Se vi estas unu el tiuj personoj, kiuj pensas, ke "sit sias" estas helpa en la komenco, ni diskutu tion sube, sed por komence mi volis fari tiun filmeton. Se vi ŝatis ĝin, bonvolu doni al mi la dikfingron malsupre. Kaj dankon por spekti, ĝis la venonta fojo. Kaj nun mi volas kore danki al Timoteo, kiu subtenas min per Patreon. Rigardu en la ligiloj en la priskribo por pli da informoj. Dankon.